Hello, xin chào cả nhà nha. Vâng, hôm nay Siu Lan rất vui được gặp lại cả nhà nha. Vâng, thưa cả nhà, hôm nay Siu Lan xin mời cả nhà cùng theo dõi Siu Lan khám phá phong tục đồng bào Jrai mình mùa gọi là nhổ mì nhá, mùa nhổ mì, tức là mùa nhổ mì. Đây là chúng ta cùng xem những anh em người con đồng bào Jrai mình làm việc nha. Và chúng ta không nói nhiều dài dòng và bắt đầu đi khám phá nha. Let's go. Và trước khi xem Siu Lan khám phá phong tục Jrai nhổ mì ngày hôm nay, và cả nhà đừng quên ủng hộ bấm like, và nếu thấy hay thì bấm đăng ký kênh và bấm chuông để nhận được thông báo video mới nhất từ Siu Lan luôn nha. Và Siu Lan cảm ơn rất rất nhiều ạ. Cảm ơn ạ. Kơ ih plơi Lut dih. Anai, kâo ngih plơi Kep ta ƀĭ lah. Pŏk anai, ră anai, plơi Lut lah. Ñăp. Ƀu hua, kơ phŭn anai tŭm, ta ŏng tơ̆ng. Anai čeh ha thŭn dih. Prăk dih. Anai wa khăn ngă Jrai dong mă prăk. Wa pơdai tar lah. Lăng anai kơ čeh. Mơ̆n ƀĭ. Ak lah. Phô, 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 anai. Mơ̆n. Anai ƀă kai, klâo kai, klâo kai hăng se. Anai. Plơi Lut, plơi kơ yang čai lĕ bĕ. Čai lĕ. Ba, ba, mơi mĭn lah. Đang ta lăm, đang ta lăm tơbi kơ phĭ thong răn anai. Ƀuh kơ ih, yua kơ wa hum kơ mĭt heng kơ ih, tơl mĭn. Tơl pi. Hă kơ ih. Hă? Yă, yă kơ djai mơ̆? Yă, yă čai. Kơ Ying. Kơ đa, plơi phung kơ sĕč kơ nao sư̆, ih thâo. Ih thâo. Kơ huak, kơ huak, kơ huak. Anŭn. Rơđăk. Kăn phĭ dih, kăn phĭ. Kơ nao phă ñu hloh ƀu glai. Anai, pran lah. Mai čoh. Ak ih. Mai čoh. Dah, dah. Lŏm čăk. Jai dah ƀă ƀă mai, wah, mai ƀu, dah kalang. Phŭ, phŭ jai. Lăng ră, ră môi. Čang kơ ƀing anai bĕ. Čang kơ anai tŭ kơ tơngai. Tŭ. Song kỷ niệm. Lăng ha. ayŏng wa anai, thâo lăng, bắt đầu ñu ƀŏk đĭ đa xe ai. Ƀŏk anai, lăng čar lĕ anai. Hă tŭ. Tŭ ƀai. Đây chị, tŭ ƀai anai, lăng tŭ lăng, ha, lăng tŭ lăng. Anai, lăng đĭ lăng ƀă, đĭ ƀă krah anai. Nao mơ̆ng anŭn ƀơi hlâo lah, dŏ mơ̆ng anŭn ƀơi hlâo lah. Anai ta lăng kơnang tơ ta ñu tŭ wai anai ta. Tơ kơ lĕ, kâo jing ră anai kâo bơni mơ̆n kơ jing, kâo đe wai, kơ ñu. Kơ ñu đe kơ lă kâo quay kơ ñu. Yang, kơ ngin, ngin. Tơ anai, klŏm đĭ blang. Kâo ƀu thâo kăn mơ̆n grê. Grê lĕ čang ah. Thăm. Tŭ blang anai, lăng jing anai, tơ thăm anai, tŭ blang anai. Bơni ha. Ƀăn či đă kria ƀăn. Kria tơ đă čang blang anai. Anai rơđăk jing đa khu, čang đa khu tŭ tui hĭ. Rơđăk. Anai wơ̆t lah, rơđăk čơđai pĕ lah. Mă, mă, mă. Hiu kơ čăk. Hiu. Hiu. Yuk, yuk, kơ anai, anai, čơđai pĕ. Yuk, mă quay kơ anai, mă, čơđai pĕ, ta mă, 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 pĕ, čeh, čăk kơ thăm mă, čeh. Yang jŏp hĕ, boleh mă jŏp, kâo jŏp hĕ. Kâo mă sat lah, mă, mă. Hă? Kâo ai. Kâo mơ̆ng plơi Brŏng, anai ƀu thâo. Anŭn ñu ƀu ƀăk anŭn ƀu hŏk ah. Klăm đĭ hŏk anai. Lĕ djai mĭt ƀăk pač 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 hŏn ganh tŭ čŏk đa ƀâo hŏn anai. Lĕ djai kơ pač kơ anŭn anai. Pĭt čơlĕ mă prăk ai lĕp lĕp anai. Hă? Čăp thong, čăp bơ̆k, quay mơi. Yơh, yơh, lă kâo hăt mă hiu lăng kơ ih. Tŭ lăng anai hiu. Mơi tăng mơi, kanh tŭ trŏ đi thôi đi. Anai jing kâo yua thâo brơi jing lĕ tơ thăm ñu dŏ FA, kăn dŏ su anai ñu lĕ, kăm hôn anai ñu lĕ. Hai ta su ƀơi tơ thăm. Tơ thăm jing ñu plơi lŭt. Sa ya phi. Kâo đa. Kâo lăng kơ nih ñu ră ƀâo đe. Tŭ đa kăn lĕ lông jing kơ ñu. Hă? Lĕ ƀuh ta kơ anai ră yâo đe. Ƀuh ta kơ ră yâo đe. Ră kơ anai čăp Bình Dương. Hai ta kơnăp tap hlăm ñu mĭn, Bình Dương čăp ră. Ta kơnăp tap, ta ƀu čang ră, ƀu lĕ čem anai ta. Sua kơ ñu, ta kơ gar kơ ñu. Sua anai Bình Dương ah. là ñu gom koh. Mai bỏ hết bây giờ. Lăng, ƀu kơ lăng ƀu. Kar leh kơ anai. Tum boh se ƀar čơ. Čeh boh anai. Yua hmâo mŏk sao. Anai. Lah. Pă. Tum boh. Thâo leh. Tŏ phat. Plei mrŏng. Thâo phat leh, nŏng phat anai. Anai leh, anai leh. Yơh, pada čin ñu, plei mrŏng ngŏ yơh. Hăn, ta pŏk đang ƀao, đang đăk mai. Anŭn leh ta tŏ nơ̆ng kă. Ñu ta dŏng tŭ mă bruă ta čăm čơ̆ng wa, đa dŏng anai đa tŭ lơ̆ pơsai đa. Blang tŭ al mơ̆n, pơñ anai tơm ñĕ buah al mơ̆n. Pơñ anai tŭ buah al ta. Bŏ ñu ta kai hăng si, bŏ ñu rơmŭk yơh. Bŏ prŏng. Čoh čoh dua thŭn čai lĕ lăng ih. Čoh plah, čoh čoh dua thŭn kơ lă hmâo đơ̆n pơtih yơh. Al, al lah. Ar jơnai lăng kơ ta anai. Wah, al blang anai. Đăk đĭ pơsê đah. Anai hrơi anai, dia ñu črâo čung anai wa, anai hrơi anai. Tăp ih, ngăn aring đing plô ih, mă bruă rơhao čăk ih. Plei Yang tŏ anai plei Mrŏng. Plei Mrŏng lĕ. Mrŏng yŭ mŭt, yŭ hai, yŭ ba, yŭ ƀôn. Plei Mrŏng prŏng. Plei Mrŏng lu anai. Kâo Mrŏng yŭ. Kơ ih tơ ai, kơ ih hlăm, thâo tơ ai kah. Yŏng lĕ. Yao. Yul, Yil. Ih yŭ lĕ kah. Plei Mrŏng yŭ, lu lĕ hai hăn lĕ. Chắc lah, lăng mê tơ lah, pơñ neh, ñĕ lăng. Ăn. Kar hase đơ̆n, tih ñu ta dua, đơ̆n ñu hmâo tŭ, hmâo mŭk tăn kơ. Tih hmâo mơ̆n anai. Thŭng anai. Ak čăk ai. Lăng pĭt blang ak ala. Kơ ih, anŭn kơ ih bơli ha, kơ tơ mĕp kơ ih jĕ mĕt. Bơli. Yua lĕ anai, yua năng tŭp ƀă, than jơt hmai tŭp ƀă, tŭ ƀuh mơ̆n. Čô čĕ ta lĕ đĭ lăng lĕ. pran lah, tơdăm lah, kŏi kŏi. Tơdăm nao pran lah. Dơ̆ng. Nao măt kuai, teh, teh, teh tŭ. Kah anai čuh yan ƀah tê čă pŭng ih. Hă keng mă ih. Pŭng ih. Rơmah kơnăp, rơmah kơkhăng anai. Kira apa? Kira tê met anai, hai, hai, dah, ong klai, ong klai, ong tê. Yŏ lah, ñu pơhol lah. Pơhol ră anih wa, ră kra anai dŏ tơm rơmơ̆ng, git hmâo anih pơhol yŏ. Hă? Anai djai anai, ta kơ črŏk anai lĕ ñŭp grô hă. Ƀu kuah ôh. Hơ̆n. Wah. Ƀu kuah ôh lĕ. Anai kơ pơčơ̆ng anai kơ lĕ ñŭp grô hă. Hơ̆n lĕ. Rồi, bóc tiếp. Lăng lăng kơ ta. Kơ ñu lĕ mơi blang rơdŏ anai, wăp lĕ lŭt ta hmâo blang. Blang anai hiam lah. Blang mơnơ̆ng mơ̆ng anai ƀu hmâo lah. Kơ kĭt. Lă xe anai ak, xe čơ ñu glaĭ glaĭ, glaĭ glaĭ. Ƀu ƀiă dah. Anai wai, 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 ƀu ƀiă. Hă? Tải lah. Tải gì nó câu rồi đi. Anai. Kơ phĭ kăn jah čre ji kơ kơ ih lah. Kơ sa jah phĭ dê ku blang kơ ta dŏ biă. Kơ prong kơ phĭ hmâo lah kơ. Mĕt anai kiăng, ƀă ŏng ơi, kơ ƀuh jên ñu mơñum ia. Anai, bruă kiăng. Wơ̆t kâo lăng kơ ană muan kơ ană kơ mơ̆ng wa ra ñu mơñum mơ̆, mơ̆ tui ñu ka dih. Kiăng. Kơ ră kơ bruă anai. Ayâo yang anai mơ̆, čê kha, čê yang prŏng, čăk kiăng anai lah. Čăk anai mă lah. Tơpal, čăk anai. Tơpal. Anai tŭ đĭ hă hăng tŏk hă. Anai tŏk anŭn čang ñu tha, čang klŭm, čang klŭm. Ơ, pă lŏm pŏk čăk. Yua čăk lơi. Ơ, lăp anai. Lăp anai mơ̆, anai mơ̆ mŭk sao. Pŏk čăk kơ. Anai rơyŏp lăng kĭt anai. Ƀơ̆ng hali. Ƀơ̆ng hali ñu pă pret ƀi. Tui ñu sŏk anai đăt mơ̆ng tơlơi ñu đăt ia kĭt anŭn. Ia tal anai. Ia tal arăng rŏng kan ƀi. Ơ, hô pô čih anai. Ơ, anai hă. Ƀu hô arăng, arăng čă ta. Ơ, ƀu ƀai ƀă. Kơ ih rŏng ƀĕ, ih rŏng ƀĕ. Ih, tơ. Tơklăm, tơklăm. Ăp mơ̆ anai, ñu ƀu pran anai. Kre ao kring leh tah nŏ gom ih dah. Ñu mă prăk ta lăng lelep, lelep, wăk lum dah hară hă. A, kơ wa, soh gom lĕ ƀô̆ dah. Ơ. Ơ. Huai, dah kơ hăn rơpâo mă su đu mơi mơ̆n. Ơ, pran lah, čŏk yŭk tih hên. pơdam ih, đĭ čĭ ih. Anai, ta lăng ha, ta lăng tơdăm, tơdăm ƀŏk ha. Tơdăm lah. Kâo, yua lĕ kâo hmâo blai anai. Kâo hmâo puan anai. Kâo tơr nao blang pơ anai kơ ih dôm. Ta ñăp tơdah anai. 2002. Al mĭn lah. Anai mŭk tơdah mŭk tăn anai tăn mơmơi tơl lah. Nao ƀơi anai? Ñu nao ƀơi? Nao pŭč pơtơi tơ̆ng. Anai, tŏ kơ ƀĭ thâo đa, ƀĭ thâo đa, tơ anai wă. Anai kơ čơ̆ng năng kŏn lu. Anai ñu čơ̆ng wa, čơ̆ng prăk ñu. Ba. Tơdăm, yŏk lĕ jak hơbâo anai tơdăm. Brơi tơlơi kơ mơkrô. Jing lĕ, lăng ñu. Anai ñu lăng, lăng. Vâng, thưa quý vị và các bạn, và đến đây Siu Lăn đã kết thúc video quay khám phá cho bà con Jrai nhổ mì. Đây là mùa nhổ mì cả nhà. Và đến lúc Siu Lăn chào tạm biệt cả nhà rồi. Và nếu cả nhà thấy hay và bổ ích, bấm like và bấm đăng ký kênh, bấm chuông để nhận được thông báo video mới nhất từ Siu Lăn nha. Đến lúc Siu Lăn chào tạm biệt cả nhà rồi. Bye bye cả nhà, bye bye. Hẹn gặp lại cả nhà trong clip mới nữa nhé cả nhà. Bye bye. Rồi, rồi, nè. Rồi, bye bye.